Halo guys, selamat siang. Bersama saya Dani Raso di Tainan City, Tainan. Sekarang masuk masa makan siang, maksi alias lunch. Kalian makan apa guys? Aduh, serak nih guys karena banyak makan gorengan. Dan saya memutuskan untuk membuat makanan yang sehat berasal dari sayur mayur karena ini sangat penting makan sayur mayur. Jangan terlalu diumbar ya guys, makan sebagai omnivora, pemakan segala pemangsa segala bentuk makanan karena itu tidak sehat. Tubuh kita butuh asupan sayur mayur vegetable. Kalau belajar di sini energi kita terkuras habis untuk berpikir, jadi harus ada serat ya. Oleh karena itu saya sudah menyiapkan video buat Anda di manapun berada, terutama di Indonesia. Saya bikin lontong anti rempong dengan pecelnya. Kalau di sini kita bisa membuat berbagai macam makanan sesuai dengan ekspresi kita by ourselves. Ya, kita bisa bereksperimen apa saja ya guys ya, bebas kita membebaskan diri kita, terutama di kota Tainan, Taiwan. Tidak hanya makanan berbagi guys ya, banyak restoran vegetarian dan masakan Indonesia ataupun masakan halal lainnya. Namun untuk saat ini saya masak sendiri. Oke guys, kita tampilnya video pecel anti rempong ya, dari Chef Daniela. Selamat menikmati dan semangat untuk memang biak. Hidup di rantau itu harus super kreatif guys. Kita harus memanfaatkan otak kita untuk berpikir out of the box ya. Ini kita akan membuat ya olahan sayur mayur, yaitu lontong anti rempong ya. Ini kita manfaatkan rice cooker untuk menanak nasi sekaligus merebus telur dan bakso. Sangat oke guys ya. Sekali dayung 3 pulau kita dapatkan. Ya, ini sudah matang nasinya dan masukkan ke plastik dan tumbuk-tumbuk ya dengan perlahan, dengan sepenuh hati dan jiwa raga. Ini bayangkan adalah kekasih kita ya guys. Jangan lupa ketika menepuk-nepuk kita ucapkan kalimat-kalimat Tuhan. Jangan lupa untuk dikareti supaya tidak berceceran. Kalau lagi galau, itu anggap sebagai tamparan untuk bos-bos kita yang jahat. Masukkan ke lemari dan simpan 1 malam, ditinggal tidur bermimpi untuk pagi harinya kita dapatkan lontong yang cantik. Inilah penampakan lontongnya yang gemulai, menawan, dan molek ya guys. Sambal pecelnya saya pilih dari Blitar. Di sini bisa kita dapatkan banyak toko Indonesia yang menjualnya. Sayur mayur jangan lupa karena di sini jangan sampai sembelit ya guys. Kita potong-potong lontongnya sesuai selera Pak Lurah ya. Anggap saja ini ada lehernya. Kita potong saja kalau tidak memuaskan warga. Cantik parasnya. Kita sangat bergairah untuk memangsanya sebentar lagi. Ini sambal pecelnya saya tidak punya pisau, akhirnya menggunakan sendok saja untuk memotong. Tumpahkan, hujankan ke dalam gelas ya. Hati-hati guys ya.
Ini kita kucurkan air panasnya ya, jangan sampai berlebihan karena nanti tidak manis. Ini adalah puncak dari segala aktivitas kita untuk memangsa lontong anti rempong plus pecel yang hip hip hura. Lihat guys, saya mengucurkannya dengan sepenuh perasaan karena ini memang ditujukan untuk mengirit ya. Mengirit supaya kaya raya nanti balik eh, sekolah selesai kuliah akan membeli banyak hal, terutama membeli hatimu. Oke guys, selamat makan kalian yang ada di sana dan selamat menikmati makan siang kalian. Bye bye.